La ga, 2024 Florida Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, USA, chyeju dum bai ga shakawp, tatut chyeju dum chye ga. Nawn mawn sumwi lun, gat tung kasha zawn mi shun, lamu hte aga grai n lat, shinggyim masha mung grai n prat, tengman ai ga langai mi nga, Ehpa hte Omega, hpan wa a ningsang, chye wa a ningchyang, Yehowa Karai Kasang, nhtoi ladaw ngu na chye hti hkra, jan hte shata hpe hpan tawn da, hkrung hkrung pra ma hpe hpan ai hta, Adam hte Ewa mung lawm sa, Adam yan Ewa kaw na pra hkrat wa, anhte Wunpawng myu sha ni mung lawm nga. Ningpawt ninghpang laika kaw na chye lu, asak hkrung ai majaw hkai sha chye ra ai ngu, anhte ji wa ni a hkai sha ladat, 3 in 1 ngu mai masat, madung lusha a matu nai mam hkai, si mawng si mawng a matu n si nai si lawm ai rai. Dai kaw na sha gat de gun dut, sut kaga lam hta mung n dum hprut, nshung shama lu shagu, mangai i yang de marit shingran pra pra mu. Sa du chyai yu ai ni mawng mahka, chyapang lai zawn ai ma myit nga, yi baw maga de u gan goi, htoi jan pru wa magang nu ai wai. Dap hkun makau e machyu, nai htingchyu ju sha ai hpe malap n lu, yi wa a nbang npan, ushu hte u jaw pan pan, shingding shingtawn mung dai makau gaw, yagyi bun gaw naw n law, shakang shanam hte njap sahpa, jahkran hpun du makau e grup grup ra hkra, pun hkaw hkan gaw numji prut, hkai nu hpe gaw i yang ting shatut, nai taleng hte nai lahka, hpun ning hkri hpe grai ra, lai wa let disha loi hkra, u gawn lam makau hku kumgyin nawkyi hte saga hka, hpun du pun hkaw shagu, yu na makyet hte kamu tu, sapring hte hkang tan, de a ntsa e garan, nai baw hpan hpe gaw shanawm maga hkai, du dumsi ni hpe madoi sha loi na matu rai. Yi shanawm de gaw wa la si sin, moi kaw na shinggyim masha ni hpe shi hkyi lajin. Htaw, lahkyawt kaw lu ai hka shi hta, nga tumraw mung mai ja sha ai da, tumraw kalang ru, nga si htu hte shat da mi atsawm sha hkru, karap ntsa na uhpraw hte jahkram jahkraw, kumhpa shagun dat ya na yaw, num mi hkrat hpang ai, up shi shata mung lai sai. Karai Kasang a amu bungli yawng, yaw shada ai lam kumhpawn, nkau mi hpe maigan de sa, sasana magam bungli a matu rai nga, du ai shara hta ninghtoi tai, hkum ding tek ga lit rai sai. Anhte nkau mi shara mi hta shakut shaja, Florida Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a kata hta, nawku hpung masha kaji kaba n hprai, Hkristu a hkum hta lakung lakap tai. Num lang n ginhka, magam bungli ren hpra, gade ram shakut ai nga n shakawn sai, sa mu ai ni nshung shi she hpri rai ma ai. KBC a hkinhtawng shachyaw, dawdan minit ngu ai kata hta she yawng a atsam chyawm shapraw, anhte nawku hpung ni grai samat, program hta lai nna n galaw ai KBC a ladat, nawku hpung hte seng ai shiga mahkra, grup shet kata hta shana shabra, ga baw hte n seng ai hpe sakhkawp n mara, grai chye na hkat ai hpung sha shada da. Ya dai ni gaw, FKBC a chyeju dum poi, kuptung shata hkum li ya nan rai. Mali sinhka nhtoi kaja, yawm mi hkrum da sai hkrum ai ra, hpungtaw hpaw jawng dai daw gaw poi up, chyeju dum poi byin tai awng dang na lam hta atsam dat shakut, shawng de na zawn gaw n rai nu ai, ga shaga ai hta tatut magam bungli grau galaw sai. Ga shakawp mung bang ga nga, shabyin shatai kawmti ni shatsam da ai salang hprawm mai du ja, n chye ngai nga n yang sa, shakawp nna sa hti ai gaw hkarau hkra, sen hkum n lawm yang mung myit n dik, hpungtaw lu nan shakut ai myit di chyip, grau hkum sum asai le, dai ni na nawku hpawng sen hkum lawm ai a marang e, Hkristan worship mung wu wu di di, hpang kaw na myi-en kama ai kra she madi, dum ai ni mung aging agang, gita sumri pyi she dingkyem nat ang. Sakung ni mung dai ni grai zet, wan sep hpun na sumla kayat, shanhte ni grau pyaw magang, kashu kasha ni a akyu nu na lam, mai ya mi na shara yan mung dai ni anhte hte, grai kabu saga ai 2006 ngawdaw gau na sa du shang lawm ai hpe, galoi rai tim sa du marit, sindun sumri ngang ngang gyit, 2024 ning a chyeju dum poi, kawa la hpawan atsam madan nu ai rai. N si nai si mung woi shakawp na da, shakawk de mung tet tet chyawt chyawt, buga hpung a lahpum, mauhpa atsam ramma ni a n-gun, hpawt ni na ningbaw ni, tsun n ra hka sumnung sumdi, shakawk maga de loi li soi sam praw mada, chyeju dum poi a matu sak jaw da ai wa li hte wa la, urim bang ai ni ta, n-gu sau shakau mung n ma n tsa, shan tawk ai nsen kawk-ki kawk-kak, ngai krum ai ladat gaw tsam tat ye hkat. Shadu ai ni mung n rau n htau, wa la nkau gaw shadu di shalau. Mu n mu chyim ai gaw shep kaba ni, buga hpung kanu num ni a tsawra myit shing ni? Myit san tsawm ai ni a ta maga, mawn sumdi da ai hpe mu ai ni kabu ra, kraw kata hta nampan pu, yawng a myi man hta pyaw dik la ai masam mu, FKBC ni a chyeju dum poi, wunli hpring ai shani nan rai. Shaning htum wa mahka mung rai sa, Karai anhte hpe jaw ai chyeju hti n ma, hkam ja nga ai mung shaman chyeju langai mi, tsi yung du yang hte chye na ai baw hkum di. Amerika ngu ai mungdan kaba, nkau mi a matu yup ang mu na ahkang pyi n nga. Nang ndai mungdan hta atsawm sat sak hkrung nga pra, Karai hte rau hkawm sa yang nang grau awng dang na, ngai shakut nna lu ai ngu hkum myit, jaw ya ai wa n nga yang nang hpa ma n lu di lit. Chyeju dum chye ra ai ngu hte sha n ngut, tat tut sak jaw na n mai dum hprut. Gai, ga shakawp hpe hpung dim sana, dingba u ga, sagu rem wa a shaman ga anhte yawng a ntsa, Hkrisma aten hta mung kabu lu mu ga, rau hkam sa wa ga, 2025 shaning nnan hta, chyeju kaba sai.